Hello guys, nabonchauvin nikho pha. Thil khat kahin seinom in na. YouTube channel hi video asasa sem ji ahilou le upload ipi ho jong hi abol ji jong kathem pon na. Hijongle, mo a video ho hi ga kisave ji a, ga kikoi tup ding type ma ga kibol ji hin, hijeh chun akipan til til jong kihi in na. Tua bana kahin bol ding ho jong hi, kavale na ho, ahilou le kanatohna ho, kakimanchahna ho, neo neo ho hi hin la a, hin koi ji ding kiti ahin, hijeh chun ka channel hi ga kikoi tup ding type ma ga kibol ji hin, hijeh chun nei support na ban uva ve kham kham in, neina vetpi kit uva, subscribe, like, share ti ho neina bolpeh ji uva, kei jong hung kichuh chuh ing kating, tua sanga khantou ding hin gong kating na. Nei support jing uvin tia chu kahung tao hi. Tulai khantou tutu ahin na. Manipur, Assam, kiti lang ho khun video YouTube channel nei atam in na, amaho khun agamsung ho va thusoh ipi ipi kimanchahna ho hin la a ahile, hin upload leu kiheto in. Ahilou le, kiboina ho ipi ipi ho jong amaho jal a khun a ba khe ji ahin na. Hinla, eihon a kalen a hin tia video ho ga sem a, ga la a, ahilou le, ga upload na gamsung thusoh ho ga kihetna ding, thil neo neo kimanchahna ho ga, mi tua kihet matna pa hi lhom in na, hijeh chun. Ken jong kajo kham kham a, kimanchahna natohna ho jong le, kavale na ho jong le, ga la a, tulai khantou tutu a, ga upload mai mai ji a. Ahilou le, ga upload na khun a chu khat in, amaho jong hiti khati hi ve ti, tin ma bolna tong ve ti ho kihetna hi khat le khat kihetona dinga ga kibol ding, ga kibol ding. Video ho hi memory a dinga save kibol backup jong hi jeng in na. Hina hi, hina support cheh diuva kahung tao hi vel vel a. अभी मजा आएगा ना भिड़ू।